Үтүө күнүнэн буолуохтун биһиги библиотекабыт ааҕааччылара уонна сурутааччылара дьэ бүгүҥҥү өбүгэ үгэһэ биэриибитин саҕалыыбыт. Онуоха мин бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта Марк Николаевич Жирков аатынан Дьокуускайдааҕы музыкальнай кэллиэс уһуйааччыта Артур Семенов буолар. Артур үтүө күнүнэн буолуохтун. Дьэ бүгүн биһиги кэпсэтэр тиэмэбит дэгэрэн ырыа туһунан буолуоҕа. Аха. Дьэ, Артур, биһи көрөөччүлэрбитигэр, аҕааччыларбытыгар бэйэн тускунан кыратык сырдатыан буолаарай? Үтүө күнүнэн. Оттон мин бэйэм Эппиттерин курдук Марк Николаевич Жирков аатынан колледжка фольклорнай халааҕа хомус уонна хомуска нотанан оонньооһун предметтэрин биэрэбин. Ону таһынан кураторбын. Вот бэйэм Чурапчыттан төрүттээхпин. Оттон хомуһунан үлүһүйэбин. Хомусчутпун. Бу хас сааскыттан маннык фольклор эйгэтигэр уһуйуллубуккунуй? Фольклор эйгэтигэр, аты уопсайынан фольклор эйгэтигэр мин детсад эрдэхпиттэн Олох кыраҕыттан. Олох кырабыттан сыстыгаммын. Онно билбэт этим Владя холоро. Мин улахан курска таххан бараммын бу үһүс курска үөрэнэ сылдьаммын 2012 сыллаахха, 11 сыллаахха биирдэ билбитим мин төрүттэрбэр бааллар эбит диэн. Именно фольклористар, артыыстар улахан дьоннор холобура ким Лука Николаевич Турнин аймах эбит. Аны мин хаҕа билиэм буллаҕа дии. Онто так хаһан эрэ кыра артахпына дьонум этэллэр этэ эбээлээх эһэми. Төрүккэр бааллар. Өйдүүбүн ээ манна кыра кыыс дьон дьоммор эһээлээх эбээбэр тиийэрбэр холобура хайын каникулын бириэмэтигэр Постоянно ыллыыр этим. Постоянно туойа сылдьар, ыллыы сылдьар. Бэҕэр хаҥар бар буолар. Бэйэм дьиэбиттэн дьонум ол эбээлээҕим дьиэлэригэр 250 метрэ. Аны ол онтон кэлэрбэр күн аҥаарын быһаннык ыллыы туойа-туойа кэлэр этим. Оттон бу биһиэхэ сахаларга ырыабытын икки көрүҥҥэ араарабыт дии. Дьиэрэтии уонна дэгэрэҥ. Бу уратылара хайдаҕый? Онтон холобура дьиэрэтии диэн тыл тыл аатыгар баар дии именно дьиэрэтэн, тардан, киэҥник, куоҥнук дии. Онтон дэгэрэҥ диэн онтон ол дэгэрэҥ биһиэхэ хайдах дэгэрэҥ ат тэтимиттэн тэтим Тэтимнээх ырыа буолар. Тэтимнээх ырыа. Онтон холобура дьиэрэтиим була тэтимэ ох маннык маннык бара турар. Киһи бэйэтэ хайдах хайыырынан үчүгэй тардан ыллыыр. дииллии. Онтон дэгэрэммит буллаҕына именно оннук темпалаах, тэтимнээх, түргэтиир, бытаарар, кытыыр. Отон бэйэн бу элбэх тас дойдуларга сылдьыбыт киһи буоллаҕын дии. Бу биһиги дэгэрэн ырыабытыгар майгынныыр, атын омуктарга оннук ырыа баар дуо? Атын маннык ылан көрдөххүнэ сөп фестивалларга холобура атын концерт своднай концерт буолар буолар международный своднай концерттарга холобура монголлар, тувинистар, буряттар ити илэр ырыалара быдан майгынныыр. Тыллахтар. Оннук быдан дэгэрэн курдук истэҕин кинилэр ырыалара. Хэп. Онно буллаҕына Дэгэрэн ырыа туох хайдах айыллыбытый туһунан баҕар билэрин буолаарай? Кэпсээн дуу, номох дуу баҕар баара буолуо. Оттон хайдах диэххэ сөбүй? Оттон былыр туох буллаҕа дии? Дьон бары атынан оҕуһунан сылдьаллар буллаҕа дии. Аны бу айаннаан иһэннэр син биир ат онно оҕус айана диэн бытаан буллаа дии. Тус тус буолар. Аны тус туспалар онно бытааннык айанныыллар, өр айанныыллар киһи оттон мин санаабар хэв. Киһи хайаан диэххэ сөбүй аралдьыйа сатаан ыллыыр. Айылҕаны бир хоһуйар. Былыр хахалар былыр былыргыттан наар айылҕаны хоһуйа үөрэхтээхпит. Ол иһин була айаннаан иһэн айылҕатын хоһуйар, онно ыллыыр, ол ыллаан истээн били тэтимигэр, ат тэтимигэр, оҕус тэтимигэр онно олоҕуран үөскээбит буолуон сөп диэн. Хайдах тэтимнээҕинэн дии. Оттон Аха. Артуру билигин биһиги мээнэ ыыппаппыт, дэгэрэн ырыата истиэххэйин. Стоп. Тунарахтыыр эрэ урсуннаах эрэ турукаалыыр ини дойдубар Ортобунаан эрэ куртанаан эрэ уһукпунаан эрэ дугунаан Минэкэйдиир ини миҥэбиин эрэ минньигэстиир эрэ биэбэйбин Тэгэликтиир ини сүүрээҕиибини тэннэхээйиин эрэ туойаабын Энньиэлиир ини баарахсаан эрэ эрэкэстиир эрэ бэйэҕэр Дьолунаахы эрэ иһиктэн эрэ толубаччы эрэ холуоҥҥар Ытыкаачын эрэ кыылаантын эрэ чаҕылыччы эрэ ахсымҥар Хараҥаарын эрэ умсугуйаан эрэ хайҕатаалаан эрэ ыллыыбыан ыллыыбыан ыллыыбыан. Олус үчүгэй, аһаа махтал буолуохтун. Билигин биһиэхэ бу Артур ат тапталын ыллаан иһитиннэрдэ. Оттон Артурга махтанабын. Манан бүгүҥҥү биэриибит биһиэнэ түмүктэнэр. Онно аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри диэбит. Көрсүөххэ диэри.